Avy'aiténgo upéicha ikatu hague ñañemi jevy ñandivekuéra ko ára, ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Mba'eichajoaitépa hína? Ñamohu'ãmína ko capítulo 27 del libro de Génesis, versículo 41 al 45 omombe'u ñandéve la historia la Esaú ipochy og̃uahẽ la iñermánondi al punto que ojukase la iñermáno. Ha upévare la ajepy'amongetase penendie ko ára. He'i péicha la Ñandejára Ñe'ẽme, Esaú, Esaú ipy'aro Jacob ndive, itúva jehovasakue rehe, ha he'i jepi. Mba'e la he'i jepi? Hi'ag̃uíma oho ára omano hag̃ua taita. Upe rire ajukáta che ryvy Jacóbpe. Rebeca apysápe og̃uahẽ Esaú ñe'ẽngue. Ohenoika Jacóbpe ha he'i chupe, Nde ryke'y Esaú ndejukase, ndejapo va'ekue rehe hese. Tereho Arámpe, che kyvy Labán rógape. Epyta hendive nde ryke'y ojera peve pochýgui ha hesarái ne rembiapokuégui. Upe rire amondóta nde piári, ndapytaséi tyre'ỹ mokõive che membýgui peteĩ árape voi. Mba'e la ojehúva ko'ápe? Ko'ág̃a oñeme'ẽ Jacob de kuénta ha avei Rebeca la ipochyha la Esaú. Esaú ndovalorái kuri la iprimogenitúra péro ko'ág̃a he'i ipochy pórke la itúa ndoguerekovéima la chupe g̃uarã vendisión. Ha ko'ág̃a ha'e ojepy'apy añetete ha oñepyrũ oñekumpli pe ñe'ẽme he'íva, la mentira tiene pata corta he'íva. Mbyky oho ndohopukúi la japu, péro oguata puku ave. Así ke are peve ombopochy péva Esaúpe. Ha upéi ojehu ko'ápe la oje'éva pe ñe'ẽtépe pégui. He'i ningo che sy, El que miente roba, y el que roba mata, y el que mata va a la cárcel. He'íngo pe la refrán pégui. Péango iñimportánte ñande ñanemandu'a. Natekotevẽi la ñandejapu, upéi Jacob ijapúkuri omonda la iñermánogui la iprimogenitúra, ha upéi ko'ág̃a oĩma la amenása de muérte pe arapykuéri. Jacob oñesenti amenasádo ha odispara la hógagui. Ha la itristeve aikuaa mba'épa, núnka máma ndohechavéi ha'e la isýpe. Isy he'i, Ág̃a ohasávo pene ermáno pochývo chéve rohenykajyta che memby eju hag̃ua. Péro núnka ma ndoguéi pórke omano jepe la itúva, omano jepe la isy, ha ha'e upéi oúta hína ojotopa hag̃ua la iñermáno-ndintema. Así ke ijotopa jey katuete ko yvy ape ári. Así ke aníkena ja huise del problema, ñaenfrentánte la ñanemba'eavy ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapy añetetépe ko yvy ape ári che angirũ. Ñandejára tanderovasa ha tanemoirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.